Hello, FBCI podcast in rak thlir ṭheutu nu le pa u le nau, nan zate nan kut kan lo kai leh sal a si. Tuiṭum khalah seh, episode palinak kan run pe leh sal ding ih, a liam ciami caan ah biblical counselling ziangmi a si timi kan sim zo ih, cun, emotion siseh, cu lawng hman si loin addiction and behavior thu khal siseh, simphuannak kan nei zo. Cule tizan caan khalah siseh, a palinak thupi zetmi pakhat a simi, in simtu dingah Reverend Henry V L Hmangaih kan Associate Pastor in telpi kan lungawi zet, hmaisabik ah, Sia Henry parah lungawinak tampi kan nei timi kha, ka run lo sim thei deuh a si. Kei khal ka lungawi ngaingai. Asile tuzan caan ah ziangmi thu si nang tehte tuzan caan hi, in hlawm ve ding ti na rak timlammi te in sim thei ke maw? Si kei, biblical counselling sung ihsin a thupi zetmi thinhengnak thawi pehpar aw a si ding ih, thinhengnak in kan nun in uk tikah, When Anger Controls Our Life timi thawi pehpar aw in tuzan ah lo hlawmnak ka nei ding. A thupi zetmi thulu rori si te. Asile, thinhengnak kan ti tikah te. Thinhengnak kan ti tikah, thinhengnak maw a sual thluh maw? Sual thluh lo. Hi Bible ah kan zoh a si len, a tawi zawng tein thinhengnak hi phun hnih a um. Okay. A tawi zawng in kan rel a si len, a dikmi thinhengnak, righteous anger, mirang ṭong kan von telh ding ih, a vong a fiang sin a tuah. A pahnihnak ah a dik lomi thinhengnak tiin sinful anger tiin ṭhen thei. Cucu Bible pumpi kan zoh tikah hin hi fiangte in kan hmu thei. A dikmi thinhengnak le a dik lomi thinhengnak a um ih te. Cumi ah a tlangpi thu in a dikmi khal sehla, dik lomi khal sehla te. Thinhengnak hi khuitawk in so a thok tlangpi deuh kan ti ke si te. Ziangtin si minung hi thinhengnak hi ka thin, mahte um men in vuk tin thinheng thei lo cu, a si nan ziangmi bik in ha kan thinhengnak hi a thok tlangpi ṭheu timi te hi. Si, sim ding a tam khawp mai, a tlang thun khami te ah, ziangtik caan ah kan thinheng lo le, ziangmi in in thinhengter timi kha a si. Khami kan luh hlan te ah pakhat te ka von sim bet duhmi cu. Okay. Thinhengnak thawi pehpar aw hi Christian counsellor pawl in report an peknak a si len. Counselling nak ah a ratu minung 100 ah 50 tluk rori hi thinhengnak thawi pehpar aw ih harsatnak neimi an si ti a si. Curuangah hihi a thupi khawp mai, ziang caan ah lo le ziangmi in in thinhengter ti si le, tlangpi thun ti zuat zang ka run rel ding ih. Okay. Kan canvo kan timi cu, "This is my right," kan timi pawl. Mi pakhat khat in in lawm tikah, tum ciamco ṭul on thinhengnak kha ra mai. Ti kha kan ti aw mai maw? Cu sin kan dingnak lo le kan diknak kha mi in in siatsuah tikah. Cun thu pakhat khat kan rel ih thu kan sim tikah meeting zet plus page kan agenda tlang lo tikah zianghman hi hlawhtlin lo. Kanmai duh vek a thil a feh lo tikah. Si, si. Tum ciamco lo in khami pawl khan kha. Culen in dodal lo le in iksik min in phiar sawm tikah, khavek khal kha thinhengnak a rung suak thei. Ka vun peh hrih thotho ding ih himi zawn te ah khan kha. Culen mi hrekkhat in an parah duhdawtnak kan langter tla si men thei. Asilole kan langter thei lo si le menmen kan um hmanah kan parah siatsuah tumin maw tumtahnak an neih tikah kan parah an lungput kan va hmuh thiam tikah khan kha kanmah ih lamah khan thinhengnak ti a phunphun kha suak. Culen himi ah midang ciamco khal si loin kanmah hi minung taksa ih khawl kan si lo tikah kan bang tuk tik ti vek ah hin thinhengnak a rung um. Cun kan rilrawn tuk, kan tihal tuk ti vek ah curuangah a si. Nu ti vek tla maw, pa ti vek khal sehla fanau nei tla cu bang tuk ih innsungsang um kha kan bang tuk zik le malte cawlh ta. Kan bang tuk tikah khan kha mah tin thinhengnak kha a ra suak. Si rori hrekkhat tla cu a hitawk khalah kan tong hau kho. Kan nauhak pakhat in in ti dahmi cu, kei cu ka pa hi hnaṭuan a tun tinten a thinheng ringring a ti. In kawk pang ding ti kan phang ih a ra tlun hlanah ziang hmuahhmuah ready in kan rak ret thluh khalah a bang cu a thinheng thotho a ti. Ka vek tete tla um tikah ti. Cu fale le rak bang ve ahcun kha, awk kha si mei cu. Si, si, si. Cule khon si, kan tumtah vek ih thil a can lo tikah, tu ṭhimnak ah khua kan khang sa duh kan thah, meeting lawng si loin kha, innsungsang khalah, hmai kum ahcun cuti vek khati vekin, tuihnu thlakhat ahcun, tlawngkainak ah, cuti vek ih tumtah vek ih thil a um lo tikah, cun hrekkhat a si le, a vung niam deuh le, pannak ti vek men men khalah, neh kan tum ih sun tikah a sun duh lo. Si. Thil hote si ko nain, cu vek khal kha, sim ding a tam, sumdawnnak thu ah siseh, kan khuakhan ih tel lo thut ti ih pakhat khat ti tlaksiatnak vek a rung um tikah rel ding a tam ding. Curuangah a tawi zawng tein thinhengnak timi hi minung hmuahhmuah parah a thleng thluh. Curuangah mifim, mifarah, milian, mi aa deuh kan thinheng dan a degree lawngte a sang a niam deuh maw a dong aw lo kha si. Curuangah thinhengnak timi hi leilung tlun pumhuap ih zumtu, zumlotu par khalah thil cangmi a si timi te kha himi ah vun sim ka duh. Si, kan zaten zozo khutin kan thinheng ṭheu, amah lawngte cu kan thinheng dan kha thinheng ṭha a si maw? Si. A si lo timi kha a si bik ke si te. Si, cule khami thinheng, a dikmi thinhengnak le a sualmi thinhengnak timi ah, a dikmi thinhengnak kan ti tikah ziang ti duhnak si. Heng ti vek ah a dik ti vek um thei si maw si? Si ngai kha ka thinhengnak a si le cu ziang vek ha ka thinheng le a dik deuh ding ti. Tongpa thinheng, thinheng ta ngah cuang lo si te. Ziang vek bik ha a si ding timi te kha si, ya. Thinhengnak dik le a dik lomi thinhengnak timi kan ṭhen thiam theinak dingah te, Pathian thu thawn siseh, in nun hlawm pek dingah ka lo sawm duh a si. Thinhengnak dik kan feng theinak dingah kan Bible kan von zoh ding. Bible sawn thinhengnak hi a tam lawlaw. A hleice in a tam bik sawn te Pathian thinhengnak hi si. Pathian cu mi dik a si cu, thianghlim a si cu, na Pathian thinheng cu. Si. Kan Bawipa Jesuh Khrih rori hman khal kha temple sungah a lut tahratin kha an thil zuarnak pawl hmuahhmuah an cabuai linglet thluh i, cule an thil zuarmi pawl tla a thlahsak. Cu a thinhengnak dik timi ahcun hitin a um. Sual ruangah a si lo len, dik lonak ruang i thil pakhat khat um ruangah a dikmi duh ruang i thinhengnak kha si. Kanmah i kan ngah lo ruangah ti vek kha si loin, kanmah si loin a dikmi, a zawnmi duhnak ruang i thinhengnak kha si. A hmuitin a focus mi cu ziang ha ti si len, ṭhatnak kha tumtahmi a si. Ṭongkam dang kan rel a si len, thuṭhimnak ah nu le pa tla in kan fale parah kan thinheng ṭheu cu, veikhat cu. Cui kan fale an thinhengnak kha ziang ti len, ca an zuam lo tikah, lo le khol an tuah dingmi zianghman an tuah duh lo tikah, kan huat ruangah si lo. Cumi kha an tuah dingmi an tuah i, ṭhatnak i a um dingah khan a si. Amah lawngte cu a poi zetmi cu, khai kan tumtahmi kha a dikmi thinhengnak a si ko. Ka fanu ca thiam seh, ka fanu fel seh, ka fapa ringtlak in um seh, ti cu si ko nain, a poi zetmi cu kan Laimi dinhmun ah kan langter dan a kan thiam nawn lo. Cumi a dikmi thinhengnak kan nei ko nain, a dik lomi thinhengnak in kan Laimi tampi in kan tawpter. Ziangahtile ṭongkam sian kan barh lawk nei. Na santlai lo, na fel lo tuk, ti vekin thuṭhimnak menmen ah cuvek a si tikah a dikmi thinhengnak kan ti hmanah Pathian thu thawi milaw in ṭhimnak ah thinnem tein duhdawtnak thaw in kha kan cinfel a ṭul. Cumi si loin kan langter dan ah, kan sim dan ah khan kha thawi lawk mei maw, ṭongkam sia i kan ti lawk mei a si le khon cun kha Pathian thu i kan tumtahmi kha a ṭhelh ding. Curuangah kan tumtahmi kha cu a dikmi, an fel, an ṭhat a si ko ding nain kan langsuahter dan, kan sim dan kha Pathian thu thawi milaw, Pathian duh dan zawng si tengteng ṭul. Cu lo i thawi lawk mei maw, kan thinhengnak kha ziangha kan ti ding, kan kiangkap i um pakhat khat cuh tahrat i kan ti mei a si len, cumi khan siatnak tak. Si rori, himi hi, midang cu kan va ti lo ding te, tu ti kan Laimi dinhmun kha a si, thinheng ṭha kan ti ding cu. Thusim an ngai lo tikah ngai deuh seh, ṭha deuh seh ti kan duhmi a si ko nain, nun kan von sim tikah kan thinhengnak kha kan control thei nawn lo tikah khan thin diriam ko in kan vet, kan khawi timi khi a tam tuk himi khi. Kanmah cun a ka lo duh ruangah kan ti si nain a va luan deuh te. Kanmah he rak khan sak thei nawn lo. A ṭha a va cang nawn lo. Kan thluak kan hmuh thei nawn lo tikah khan kha kan duhdawtnak ah duhdawtnak hnakin kha pasual ah, nusual ah khan anmah in hmu thlang. Cumi si ruangah khan kha kan goal cu a dik ko nain kha kan langter dan ah kha godliness, Pathian thu thawi milaw in a si tengteng a ṭul. Khe kha a tawkah khan van sim ka duh. Thupi tuk si. Cule ka von peh hrih ding i, a si len thinhengnak kha leilung tlun mipum zaten kan tong thluh, zumtu zum lotu. Nan tuiṭum ah biblical counseling maw, Pathian thu in ziangtin kan neh thei ding ti si ruangah kan thinheng tikah kan theih tengteng ṭulmi le kan fimkhur ṭulmi kan tuah dingmi khal a um. A pakhatnak ah cun Bible hi kannih cu Pathian in kan guide hmanrua in pekmi si. Kan thinheng le veten Bible in thinhengnak hi ziangtin in sim in zirh timi hi a tam tuk Bible ah kan zingzoi a ṭul. Cumi theihnak kan nei si le tampi in bawm ding. Pakhat ten Thusimtu bung 7 cang 9, olte in na thinheng hlah. Olte i thinheng cu mi aa pawl ih dan a si. Mi tlai tawi zet nan. Curuangah olte i von thinheng lawk mei. Olte i von ngol lawk mei. Olte i duhduh i mi va ti lawk mei khi Bible cun mi aa khai a. Aa zet i nun ka duh lo kan ti si le cun kha kan fimkhur ding. Cule himi zawn ah kan Laimi tampi dinhmun ah kan thinheng caan ah khan kha ṭongsia kan bar aw cu. Khatlam khatlam zawng a ṭongtu siseh, a tuartu khal in kan ralrin dingmi cu thinheng caan i ṭong khi minung i aat caan te kan nei. Kan thinheng laifang khi kan aat caan te si. According to the Bible. According to the Bible. Cumi si ruangah khatlam zawngah kan thinheng laifang a nupa karlak ah tla ka von ti men ding. Ṭongkam sia kan thlak aw pang khal si le khon kha a at lai caan te ṭong a si kha, ka at lai caan te ka ṭong a si kha kan ti aw ding. Ziangahtile kan punghman caan, kan thinheng lo caan kha kan ṭong duh lo cu. Cumi te kha kan phisinnak ah Bible in ziangtin in zirh i kan rak aa, khami caan te ah tin le kha pakhatnak ah kan theih feng ṭul. A pahnihnak ah cun mitui ka sim zo bangin reason um loin kan thinheng dah lo cu. Ziang si thinhengnak suaktertu timi kha kan kaih ngah tengteng a ṭul. Ṭhimnak keimah i palhnak ruangah a si maw? Lole keimah i tisa, voi ni ka cu maw? Mah thlarau lam dan ah ṭha cun keimah ka tisa zet le midang khi rem lo pang ka ol zet cu. Kei cu midang a cu ka thei lo. Cu ruangah khan kha thlarau i kanmah kan khah le Pathian thu i kan khah ahcun midang va zawi theinak, midang va ngaidam theinak ta hlum. Voi tampi cu midang kan va huat, midang kan va ngaih lo ta khi keimah i ruangah, keimah in ka ṭuanvo ka daithlan ruangah a si maw? Lole anmah i an tlin lonak hrimhrim si maw? Ṭhimnak ah anmah i tlin lonak timi a pakhat te. Kan fale in kan von ti ding. Fale cu thiam duh lo kan um lo cu maw? A grade ngah thluh kan duh. Asinain ṭhimnak ah test camibuai in tuah i A ngah ta lo. C hrawng ngah ta. Na thin a heng, ka thin a heng. Cumi ruah kan thawi ding si bang ta sila kan fale kan von zoh ding. Ca cu zuam ve rero ko na a thluak i a tlin lo. Cu ruah kha vek ta kha tu ṭhimnak ah zuam ve rero ko na a thluak in a tlin lo, a sinak in a tlin lo si ahcun, aw, hihi ziang kha lo len, ka fanu hi, ka fapa hi. A hlir cu ka duh ko nain amah hi ca lamah aa ne deuh si. Theihthiam a ṭul kha vek ta kha. Hlasak thiam ding tla in hlasak dah lo rori va beisei cimco sila ngah lo cu. Cu ruangah an tlin lonak a si maw, an daithlan ruang a si maw, timi te a reason kha theihfiang ta ṭul. Aw, theihfiang ta ṭul. Si. A pathumnak ah cun thinheng hi sual a si lo ka van ti deuh. Ziangahtile kan Bible sungah Pathian rori a thinhengnak khal kan hmu. Minung tampi khal amah lawngte cu thinhengnak in in uk lawng hi sual a si. Efesa bung 4 cang 26, 27 ah na thin a heng a si le sualnak sungah na thinhengnak in lo luhpi hlah seh. Cu thinheng kha a ṭha zawng thinheng a um thei kan ti kha. Asinain sualnak sungah in luhpi lo ding kha a thupi. Umzia sawn cu kan thinhengnak khan in uk, in control i mah khal kha sup aw thei nawn lo i, ziang ha mawi lo maw, kan tuah lo ding khal kan tuah tiang i a um ding kha cu a ṭha lo. Na thinhengnak kha ni in tlakpi hlah seh, Satan kha tikcu caan ṭha pe hlah seh. Khami zawn te ah na thinhengnak kha ni tlakpi hlah seh timi cu kan Laimi tampi an um so kho. Tuisun ah an thin a heng i kha ni khat si lo, ni hnih si lo, ni thum, ni li, ni nga a zarh zarh tiang. Cu cia cu Satan a hrawh lo zo. Kha cun mi kha va siatsuah lawng hman si loin kanmah khal in siatsuah. Ziangahtile kan lungawinak a hlo. Si. Cu si in kha kan nunnak ah a phunphun siatnak, kan pehzom awknak khal a cat. Cu si in hna kan ṭuan tlang thei nawn lo. Cu thinheng kha cu minung dan a si. Nain in uk ringring i kanmah a cam. An ti kei cu. Kan mikhual ringring, kan rak lawm i kan rak duat hlerhlo ringring si le khon cun kha. A thaizing khal hi ṭhingsat paih ringring. Aw, ṭhingsat paih. Aw. Cule pathumnak ah, thinhengnak ah kan ralrin ṭulmi cu thurhi sahcat lo ding. Na thin a heng tuk tikah thutiam khal tuah lawk lo ding. A panganak ah thinhengnak hi meisa vek a si. A fate zet in a thok nain na mihter lohli, ka mihter lohli lo si len a kangkai vivo. Hio vivo te. Aw, siatnak rapthlak zet. Nupa karlak khal ah si. Thinhengnak um le phalh lohli, mihter lohli a ṭul. Fate thawi karlak, rualpi thawi karlak khal si ho kho. Si. Kan palhnak kan theih cun a ka palh in ngaidam aw ti mei ding kha si. Kan palh lo a si khal le khon kha, kan palh lo a si, ziang kha lo le khon kha. Asinain a theihthiam si lo tin. Kanmah kha thinhengnak in uk lo ding kha a thupi. A hleice in thinhengnak tum tuk, mi par i siatnak tiang tla cu ṭihum tuk. Ṭhimnak ah a van peh ding hi tawk te, Haman kha kan thei ko ding. Si. Mordekai a huatnak lawng duh tawk loin Jews miphun hmuahhmuah cimih thluh a tum tikah a par rori a thang. Ca thinhengnak hi ka ruat rero i khuitawk hmanah rah ṭha suah dah lo. Kan thinheng ko nain a ṭhami thinhengnak a si maw, a siami thinhengnak a si maw, in uk ringring ding si lo kan nunnak ah. Kan milh lohli a ṭul. Si. Culen a paruknak netabik sangtu ah himi hi thupi tuk. Keimah i pumpak ah cun himi ka hmang zet. Ka nupi parah, ka fate parah, rualpi tlunah kanmah khal kan palh caan khal um, kan palh lo cing nain kan parah a phunphun thusia thinhengnak ding a ra thlen caan um. Cumi ah ziang ha tiah Pathian in ngaidamnak a thar in kan ruat sal ding. Pathian in kan mawh vekin in lehrul bang ta sehla a zoh ha nung thei ding. Cu kan tlin lonak khi a thei keukeu cingin Pathian in in ngaidam vekin kan parah a tling lo, a tlak lo mi Pathian in in ngaidamnak, Pathian kan parah ṭhatnak kan ruat in kan lehrul a si le ngaidam thei lo um lo. Cun Efesa bung 4 cang 32nak ah Khrih sungin Pathian in a lo ngaidam bangin pakhat le pakhat ngaidam aw uh. A netabiknak ah cun ziang ha ti si len thlacamnak thawn Thlarau Thianghlim bomnak kan dil ding. Kei ka pumpak nunah cun hi ka hmang nasa. Pastor kan si voi ni khat ah cun meeting ti vek ah tumhrim in in dotu tla an um thei. Kan lamzin ah Satan hmanrua phunphun a run ret ṭheu. Cuvek caan ah kan sermon hlan tla thinheng sila sermon theih lo cu. Cuvek caan ah hin Thlarau Thianghlim Pathian ka dil i Thlarau Thianghlim cu in bawmtu dingah Pathian in pekmi kan sungah ummi a si. Thlarau Thianghlim Pathian ka thin a heng hi thu ah himi thil ah hin in bawm aw, ka thinhengnak in lak hlauhsak aw ti Thlarau Thianghlim bawmnak dil in ka tluk luh tikah hin Pathian in nehnak in pe ṭheu. Si, thupi tuk. Curuangah thinhengnak hi zokhal kan tonmi a si. Asinain kha thinhengnak in uk ding hi Pathian in siang lo. Zumtu kan si le vete in tui thu sarih kan tarlanmi tete pawl kha kan thinheng tikah fimkhur in kanmah sawn in thinhengnak kha uk tahratin Pathian hnenah thlen tahratin kha thinhengnak ukmi si loin thinhengnak nehtu kan si ding kha Pathian thu in in sim le in forhmi si timi te kha lo si. Lawm hna nasa, lungawi um nasa i, ziang ti le himi hi zokhal in nitin ten, nitin hman si lo, ni khat ah hrekkhat ah cu paṭha deuh ta cu oi tam nawn te. Cule hrekkhat cu thinheng reh phang i a ṭhingsat paih rero mi tu ti ve kan, cuvek tla kan um tikah i himi hin kan nunnak in siatsuah zet tu pakhat tla si. Himi hi nitin kan nunnak hi thupi zetmi si timi in hlawmnak parah seh, lungawinak tampi kan nei ti kha ka run lo sim thei duh bet i. Cule ti zo bangin tuini ah seh i thinhengnak hi a ṭihnun zia in hlawmtu na kan Associate Pastor Reverend Henry VL Hmangaih parah lungawinak tampi kan nei i sim vekin thinheng thei kan si. Asinain thinheng thei ka si ti men i thinheng ringring ding a si lo i Bible in sim vekin na thinhengnak in ni lo tlakpi hlah seh timi kha, cun na thinhengnak in sualnak kha lo luhpi hlah seh timi kha cingkeng in, cun Pathian thu ah tuh lut aw in tui in hlawm vekin siseh, Thlarau Thianghlim bomnak dil i hi thinhengnak a neh theitu kan si thei dingmi hi thupi zetmi a si timi khal kha tawkah netabiknak ka run bet duh a si. Nan zate parah kan lungawi hmalam caan khalah seh, tu a tanglaimi episode pawl khalah seh, in rak thlir vivo ding khalah kan run lo sawm duh bet a si timi khal kha tawk sin ka run lo sim thei duh ta. Nan zaten kan lungawi hmalam caan ah kan tong aw vivo sal ding.